Okay. Here we go. Unsupported get request object do not exist, cannot be loaded due to missing permission. Okay. I am not sure what's going on here. I see us on. You do? Mm-hmm. On live. Oh, got it. Okay. So, iọkwe aolep. Very, very sorry. Lukkuun joḷọk aō bōd. Throw am I wrong? Okay. Technical difficulties I have here. Okay. Jen jino iien in kōn jar. Jen bwebwenato ippān Nurse Philmar im liṃaro ṃōtta jān ACOM, ikijjeen Medicaid unwinding. Who wants to volunteer? Wōn ṇe ekōṇaan volunteer in jar? I could pray. If I pray, it's gonna be in English, though. Eṃṃan. Okay. Okay. Lord, bless us today, for this is a really great and beautiful day. Thank you for this space and thank you for this time. We're just really grateful to be here and share and bask in your holiness. So Lord, please give us the knowledge and wisdom to share what we have to share with our audience today. And thank you so much. Amen. I'm gonna go to the slide, but if you wanna take it from here. Okay, I'll go ahead and share, okay? Here we go. Iọkwe aolep, welcome back. Eta in Philmar Mendoza Kabua. Ña juon iaan nurse educator ro or nurse ro adeañ ilo state of Arkansas in. It's an honor to be back again. Ña leddik in Kapin Meto, baaṃle eṇ an Jibaṃbaṃ, etan jowi eṇ aō ke, oh man, what was my jowi? Reloadable. So, ña ij leḷọk opportunity ñan leddik rein ṃōttadeañ bwe ren bar kwaḷọk, reintroduce themselves. Okay, ladies, volunteer popcorn. I can go first. Imaroñ bar ṃokta. Iọkwe, iọkwe aolep, eta in Stephanie. Ña juon project coordinator ñan ACOM. Ṃōttan jerbal ko adeañ ke aō ippān community kab bōktok COVID vaccine, wāween flu, wāween COVID, im ḷōmṇak ke etan kab bōktok TB testing ke ippān Mājro jinōdeañ. Im ṃōttan bar jerbal ko kab jipañ kōj ri-Ṃajeḷ, especially kōj ri-Ṃajeḷ, kanne ñan ikijjien insurance Medicaid. Im koṃij jeḷā, ACOM ebooḷ an bar etan services kōmij etan provide ilowaan region eo. Ak ña ij look forward bwe jen katak ippān nurse in jinōdeañ, Philmar, ikijjien etan presentation eo ekar kōpooje ñan kōj aolep. Koṃṃool tata. I'll go next. Yeah, thank you. Okay. Iọkwe aolep, eta in Mianalyn Peter. Ña juon leddik in Mājro, Aur, Manola, from Laura side. Jowi eo aō ke Rano. For ACOM, I am a resource specialist for ACOM. So, jerbal in aō ke, I find resources here in Northwest Arkansas and try to connect it and make sure Marshallese are not left out of any tables when it comes to any kind of resources. Ñe ejjeḷọk an ACOM resource that we can help you at the moment, I can at least try to connect you to somebody else that does have that resource. And then one of the other hats I wear is CAC. So ña ij bar jipañ ikijjeen Medicaid. Ñe kwōj aikuj apply ñan SNAP, ARKids, Medicaid, I'm one of the ones who can help. Popcorn for Sana. Koṃṃool mianali Peter Lowin. Iọkwe, iọkwe aolep. Etan eta in Britanna Lowin, ña juon leddik in Wōtōrōk, Mājro, Aelok, Mājej. Iọkwe etan. Ña ij juon iaan ro me rej bar etan CAC, āinwōt bar kōṃṃan Medicaid im ARKids im etan food stamp, TNA im program in etan jipañ kōn jāān ñan kain ṇe me rejjab jerbal me ajri ro nejier rej citizen. Barāinwōt ña ij juon lifestyle coach, ñan ña ij juon site coordinator an etan program eo rej ṇa etan PIDPP, ej etan Diabetes Prevention, Pacific Island Diabetes Prevention Program. Innām etan ña ij barāinwōt juon iaan etan ro rej katakin kōn kilaaj in travel agent ṇe. Innām bar juon eo me etan ej jipañ ikijjien jerbal ko me an community in. Ke kijem jerbal ippān etan ṃōn jar kaṇe ikijjien program ko an ACOM. Bwe jeraaṃṃan ñan aolep im koṃṃool. Koṃṃool tata. Michelle, popcorn to you. What was the question? Reintroduce yourself, girl. Oh, okay. Iọkwe, eta in Michelle Pedro. Kar ña last name ṇe aō kar Ḷañṃooj ak kiiō Pedro Wōtōmṃōj. Okay. Innām jowi ṇe aō ke Ri-Ṃweijoor. The best one. Just kidding. I think kōj aolep ri-Ṃajeḷ, we're the best ones. Eṃṃan, thank you, ladies. And once again, welcome to all of you. Koṃij ruwainene ilo katak ṇe adeañ jota in rainin. Ña iten go ahead and then share my screen. Im kōjeañ ej continue ke this time etan episode emān ikijjien Medicaid unwinding. Im ta meḷeḷein Medicaid unwinding, im ilo adeañ jeḷā ke kiiō ke ebōjrak COVID-19 or ej jino wind, ej jino bōjrakḷọk. Everything, aolep men kein me rekar waḷọk, jipañ ko rekar tok jān iien eo me ekar wōr etan pandemic in, rej kiiō jino bōjrakḷọk. Im kiiō etan aer ba unwinding, rej bōkḷọk everything back to normal, to how they were. So here is the slide. Iññā, im jeḷā kūr in men in ke jej ba public health emergency unwinding. Im jete rej katten adeañ bwebwenato ikijjien topic in, ñe koṃij keememej, jekar bar kōnnaan ṃaantak. And this time jej lukkuun tipdiki ḷọk wōt wāween adeañ, can you guys see my screen? Tipdiki ḷọk wōt wāween adeañ etan kanne application kein ak kōṃṃane, renew ke information kein adeañ. I'm not sure what happened. Let me go back. There you go. Āinwōt koṃeañ ejjab lo screen eo, okay? Can you guys see it? It says it's still loading. Oh my goodness, my internet connection is not really good. I could share my screen. Okay, thank you. The only thing is, ña ikajjioñ in kōṃṃane men eo juon. Let me try again one more time. Joḷọk bōd aolep. Ilo adeañ tok ippān doon kōjeañ lukkuun katak ippān doon wāween jerbale, jerbal kein bwe rej pidodo. So it says here, stop screen. resume sharing. Can you guys see anything? Testing, one, two, three. Okay, I'm so sorry. Sis Michelle, bōlen go ahead and then share your screen. It's not working out for me. Okay. Thank you. Iññā, kōjeañ itōn tipdiki ḷọk wōt wāween adeañ etan kanne application kein online. Im next week jenaaj bwebwenato ikijjien kanne pepa. Jekar go through it little bit, wiik ko ṃaantak. Ak this time jej lukkuun jipañ jukjukun pād kein ad im armej rein ad bwe en pidodo adeañ kōṃṃani wāween kein. Bwe at the end, koṃeañ an expert. Ak ladies, feel free to jump in ikijjien anything if I miss. Okay, again, public health emergency winding. So, āinwōt aō ba, like, you should by now, ñe kwō jañin receive your mail, you should have been receiving etan mail ikijjien Department of Human Services. It doesn't matter ñe kwōj pād ilo Arkansas ak state ko jet. Ak ijeḷā ke kōn ke since we're in Arkansas, jej bar target e etan population in adeañ ilo ijin. So ñe kwaar receive juon aṃ leta jān DHS im ej kajjitōk ikijjien renewal, ak ej kōnnaan ke renewal, im rej kajjitōk information ko aṃ, jouj im lale date kaṇ ilo leta eṇ aṃ im lale ñāāt ṇe kwōmaroñ kwaar aikuj etan kanneiki ak renew-ki information ko aṃ ilo online ak ilo pepa ak through the phone. Or ñe kwōj etal ñan opiij eo iien eo ṃōkajtata. Ak ilo date ṇe me is given to you. Ilo aō ba jeḷāḷọkjeṇ, jet information rekāāl rej ba tok ke jet ro eṃōj an bōjrak kadede aer Medicaid coverage ṃokta jān aer kar receive leta ko aer. Or just right then receive leta ko aer aer kajju bōjrak etan benefits ko aer. Im ñe kwōj lo ke ak kile ke kwe juon iaan armej rein, elōñ poll eo me Michelle Ettin ej kwaḷọk tok bwe jen jeḷā kōjeañ ej pād to ia ilo baj etan armej rein ad ri-Ṃajeḷ ilo peḷaakin Amerika in, jepād to ia ñe jej pād ilo ijeṇ me eṃōj an bōjrak kadede Medicaid coverage eo aṃ before you receive your letter, or right immediately when you receive your letter. Bwe jen kōṃṃani joñan ad ñan advocate kōn armej rein ad bwe men in ke ebar kāāl ñan ri-jerbal in DHS, im ak Department of Human Services, ak jej collaborate ippān doon bwe jen pukot wāween eo eṃṃan ñan jipañ etan our people. Michelle, you ready for the poll? No, still rookie. Okay. All right. So, and then while we're still talking about this, ñe kwōj kile ke kwe juon iaan ri-Ṃajeḷ ro, ak baaṃle eo aṃ, or somebody you know, you received the letter, im eṃōj an disconnect benefit eo aṃ ṃokta jān due date ṇe, kwōmaroñ ke likūt ilo comment box ṇe. Bwe jen jeḷā jete iadeañ have been affected that way. So moving forward, what to expect? Men in, etan screen in kwōj lo kiiō ke is an example of redetermination. Im ñan aṃ naaj kanne ilo online. So, ijo me jemaroñ etal ñan e www.ar.gov/renew. Shout out ñan Michelle for putting this slide together. Im ñe kwōnaaj baj go online, kwōj ke lo log out ṇe, jeṇe me ej ba log out ke ejjeḷọk oktak in naaj aṃ naaj log in. So kwōmaroñ go to the login, me jeṇe me ej ba log out. Im kwōnaaj enter information ko aṃ. Ñe kwō keememej username and password eo aṃ, ṃōttan men ko kein me eḷap aer aorōk bwe kwōn keep them safe. Like for me, all of username and password ko ilo different account ke ña ij likūt ilo note on my phone. But that way ñe iṃōḷakḷọk, or kwōjeḷā, ña ibar emmelele. It's easier for me to, and then go look on my phone im lale credentials kein aō ñan aō maroñ in deḷọñtok. So let's say eṃōj aṃ log in, enaaj waḷọk etaṃ, for example, ilo tōre in ej ba Michelle. Im for Michelle ke kwōnaaj lale page in an ke, ej ba ready for renewal. Ṃōttan men ko kaṇe me ej kalikkar waj ke ñe kwaar lo ke kwaar receive letter im kwōjaje, ekwe you can come online and then double check im enaaj waḷọk ke kwōj ṃōttan ro me rej aikuj renew ki information ko aṃ ikijjien Medicaid. Ñe kwō look at, ñe kwō reiwaj ñan right column, ak right side me ej ba case activity, im ej ba application, change report, renewal, file upload, consent form, appeals. Kwōnaaj lo ke elōñ juon, and then nōṃba 1, ej ba 1, ilo red, meḷeḷein ke ewōr aṃ, kwaikuj renew ki information kein aṃ. So, kwōnaaj jipede click on that renewal. Next. Kiiō enaaj bōk kwe ñan people on your case. Armej ro me rej pād ilo case ṇe aṃ. Ñe kwe eo me kwaar primary head of household, ak kwe eo kwaar kanne Medicaid ko an baaṃle eo aṃ, enaaj waḷọk armej rein laḷ im me rej pād ilo plan eo aṃ, ak Medicaid application eo aṃ. So for example, Michelle is our mom. I love it. Jenita ej juon iaan sister ro am im kiiō elōñ jemed. Oh, Michelle is right here. Im, you know, it has a list of the people in your household. Emaroñ bar legal ajri ro nejiṃ. So these are the people that ñe kwō lo on the right side me eblue. Jeje kā me reblue. Kwōmaroñ click on it. Im ñe kwōnaaj click on them ke enaaj waḷọk etan information ko aer. So for example, eṃōj an Michelle click e, im ewaḷọk wōn armej e. Im it's the mother, armej eo jinoin, etan first name mother, last name ma'am, sex female, im ḷak date of birth. Im keep going. Ñe ejjeḷọk oktak kwōnaaj ba no changes, ak eṃṃanḷọk etal ñan etan, kwōnaaj wanlaḷḷọk, wanlaḷḷọk im lale ejiṃwe ke aolep kain. Aolep information ko. Okay, did we cut off that part, like, everything? Yeah. Okay. Didn't fit. So, okay, eṃṃan. So this is an example of what etan juon case eo an armej e would look like. So this is for the portal of Arkansas DHS. Ak rej ba Access Arkansas, emaroñ oktak ilo state ko jet. Ak kwōmaroñ go through the DHS etan online portal. Im emaroñ oktak jidik ak same concept, kwōnaaj lale review ki information kein, enaaj waḷọk date of birth, etaṃ, ḷak ṃōj ke income, ej bar waḷọk income, household number, kajjitōk kaṇe me renaaj pād ilo jeṇe, kwōnaaj etal wōt im review ki. Oh, what happened? Sorry. Go back, go back, go back. How do I go back? Back arrow. Back arrow. Yeah, it's a little bit tricky. Okay. Eñṇe? Sorry. Thank you. Thank you. No problem. So, ñe ewōr jānij eṇ kwaikuj kōṃṃane, you just put the change. Etan kwōnaaj likūti jānij kaṇe according ñan new information kaṇe aṃ. Bōtaab ñe ejjeḷọk āinwōt an Sis Michelle ba, then kwaikuj jipede no changes. Jouj im jab jipede no changes eḷaññe elōñ jānij ilo baj etan information kein aṃ. Bwe ñe rej baj jilkinwaj leta eo oktak address eṇ aṃ, emaroñ naaj wōr likjab. So, ilo ad kanne pepa kein an kien, jej lukkuun likūti aolep jeḷāḷọkjeṇ ko ad me rej lukkuun ṃool and up to date. Eṃṃan ke? So we're gonna go next. So ṃōjin aṃ kōṃṃan jānij ikijjien aolepen armej ro me aikuj update. Kiiō ñe ewōr etan file kaṇ me, ak document kaṇ me raikuj bwe kwōn upload, ekwe kiiō kwōn itok ñan ije me ej ba, drag files here that you want to upload or browse a file. So drag meḷeḷein ke kwōmaroñ ñe baj jen ba ewōr screen ṇe aṃ elōñ space im kwōlo document eṇ ilo desktop eṇ aṃ, kwōmaroñ jipede wōt pepa eṇ, ak im ḷak ṃōj drag e wōj ñan ije. Okay, āinwōt kwōj uñi wōj ñan ijeṇe. Ñe ejjab, kwōmaroñ jipede browse for a file, im ñe kwōj jipede ke enaaj waḷọk kiiō set etan document kaṇ aṃ, ak file kaṇ aṃ, im kwōj etal through your computer. Im ḷak ṃōj kwō pukot e file eo me rej kajjitōk e. Ñe ebaj, you know, news pay stub me kwaikuj likūti. Ekwe kwōnaaj, ñe kwōj save ilo computer eṇ aṃ, save ke eba pay stub im ḷak ṃōj ke raan eo āliktata in aṃ kar receive e. Date in pay stub eṇ. Bwe ñe rebaj aikuj. Im other documents. Ñe eṃōj aṃ upload, kiiō kwōnaaj jipede, enaaj waḷọk here uploaded files, ke ewaḷọk file kaṇ ilo jelaḷ. Ewaḷọk file kaṇ me kwaar upload e. Men ṇe ke ej confirm ke ededeḷọk im epād ilo ijeṇe. Im ḷak ṃōj ñe kwō bar etal ñan page ṇe juon. Kiiō kwōnaaj riiti aolep information kein. Kiiō ej kōnnaan kōn statement of understanding, ta meḷeḷein. Meḷeḷein ke aolep men kein me kwōj kanne ilo form in kwō meḷeḷeiki. Kiiō ej ba all benefit programs. Aolep benefit program ko, eba information kein ak jeḷāḷọkjeṇ kein rej ikijjien Arkansas Department of Human Services. Me ewōr aer information kake kwe. Im ej kiiō tipdiki ḷọk wōt im ba DHS ej collect information jān kwe, ikijjien etaṃ, address eo aṃ, social security eo aṃ. Im rej kōjerbale information kein ñan jipañ, eba ñan armej ro rej apply ikijjien benefit. Ro me remaroñ bōk benefit kein im amount in benefit ko me koṃ maroñ receive e. So, Department of Human Service ak DHS ej check information kein ikijjien federal income im eligibility verification system ko. Ñe ewōr information kein me rejjab match, so remember, raikuj match. Information kaṇe aṃ me kwōj likūti ilo, me kwōj update e, raikuj match e document kein me kwōj etan upload e. For example, ñe kwō kar move jān juon Springdale ñan Fayetteville im ekāāl etan address ṇe aṃ, kwaikuj upload e juon leta eo me ej pād updated address eo aṃ ilo Fayetteville. Kiiō ñe rejjab match, DHS enaaj check bar enaaj lale bank statement ko me kwōnaaj upload e ak enaaj lale ṃōn jerbal eo aṃ, et cetera. Ñe ewōr, ñe elōñ armej ro me rej apply ak elōñ aer immigration registration number, DHS enaaj check ippān US Citizenship and etan Immigration Services, ak reḷak kūr er ke USCIS system. Ej ba DHS reban leḷọk jabdewōt information ko ñan USCIS. Im kwōj agree, men in statement in ej ba kwōj agree. Kwō meḷeḷe im kwōj errā ikijjien DHS im jerbal kein aer. Im ilo aṃ naaj sign e below here ej ba first name, kwōnaaj likūt etaṃ, last name. So this is, men eo in enaaj signature eo aṃ ke kwōj leḷọk mālim ñan DHS bwe en kōṃṃani jerbal kein aer. Im ilo aṃ sign e ije laḷ, kwōj agree ak kwōj leḷọk mālim ak kwōj etan consent ke ñan kwe to assign to the state all, ewōr aṃ right ñan medical support, im ñan etan kōḷḷā ikijjien medical care jān jabdewōt party, third party meḷeḷein hospital ak medical benefits. Im kwōj cooperate, kwōj agree to cooperate ippān state ikijjien kwaḷọk, im kwaḷọk ak leḷọk information ko ñan jipañe kien in ak Department of Human Services ilo aer, ak bar jabdewōt third party ilo aer etan pukot kilen ñan kōḷḷāik ikijjien medical services ko. Im kwōj bar kwaḷọk aṃ meḷeḷe ikijjien jabdewōt payment me kwōj receive jān medical care ilowaan 10 raan. Im eñṇe kwōnaaj kajju riiti tok laḷtak, and then kwōnaaj check e bọọk e, im ba kwōj verify im kwōj authorize e electronic signature in. So, ilo aṃ likūt etaṃ, enaaj waḷọk date eo an rainin. Ak raan eo me kwōj likūt etaṃ. Again, ejjeḷọk oktak ke signature eo aṃ, ak this is called e-signature. Ak etan aer ba electronically, yeah, e-signature. Im once you're done, kiiō kwōnaaj press send renewal. Im ṃōjin aṃ send renewal, meḷeḷein ke, ñe kwōlo ke ej ba check mark, im ej ba success, meḷeḷein ke eṃṃan aṃ kar, ejjeḷọk kar etan likjab, ak ejjeḷọk kar etan aer ba, eṃṃan, they got the information me rej kajjitōk jān kwe. Im make sure, ilo an Michelle Pedro circle this ke, kwōn etan save, oop, go back. Enaaj lōñ submission ID eo aṃ. So, elukkuun aorōk bwe kwōn keep this information, im en waḷọk case number eo aṃ. Bwe ilo aṃ etan kọkoṇi men kein im ñe kwō baj aikuj appeal e baj case eo aṃ bwe rej ba, oh, kōm ar jab receive e etan renewal form eo aṃ. Kiiō ewōr aṃ submission ID number, barāinwōt case number, ke kwō kar, you already completed this. Men in ke āinwōt ta kein kaṃool eo aṃ ke eṃōj aṃ bōk joñan aṃ. Okay. Im ilo bar ijin ke bar ewaḷọk next step. Ej ba renaaj aikuji item ko me renaaj aikuji jān kwe. Ak jabdewōt eo ilo case eo aṃ. So ñe next step ke ñe eṃōj aṃ kadede upload e file kaṇ eṃṃan ededeḷọk. Ak ñe ejjañin kwō aikuj bar rọọltok im ḷamōj upload e document kaṇ me renaaj kajjitōk jān kwe. Ilo laḷ enaaj ba, ej kwaḷọk information ko ñan ikijjien contact e ḷọk etan DHS, im awa ko, opiij awa ko aer. Ñe kwōj call er ilo telephone. Im ej ba ñe kwōj jilkinḷọk proof of update, kwō aikuj likūt etaṃ im date of birth eo aṃ ilo aolep proof of update kaṇe kwōj jilkinḷọk. Kwōmaroñ bar liḷọk ijellọkin upload, kwōmaroñ bar jilkinḷọk etan document kein me rej kajjitōk ikijjien through etan fax, ñe ejjab kwōmaroñ mail e ḷọk, ñe ejjab kwōmaroñ etal in person. So once you complete all this and it's a success, kiiō kwōmaroñ log out. Eṃṃan ke, I make sure that kwōn etan go through aolep armej ro me rej aikuj etan update information kaṇ aer ilo case eṇ aṃ. So ñe eba juon armej ilo juon baaṃle im ebwijin ro ilaḷ in, I would update all of them ijellọkin juon wōt. Bwe at least en etan kain in, en etan bōbrae jān, you know, disconnection ak an bōjrak in etan jerbal kein, ak benefit kein aṃ. Ewōr ke ami kakkobaba? Elōñ aō kajjitōk. Okay, let's say I want to do an if scenario. So let's say bubu im jiṃa rej jokwe ippān juon nejier, let's say on Arkansas Road. And like 6 months later, rej moot im etan jokwe ippān bar juon nejier. And they live in Springdale Road. Every single time they move, do you recommend that they go on there and change their address every time they move? Yes. Kōnke etan, sorry. Go ahead. We're cutting in. Eṃṃan, etan, so, kōnke rej aikuj in update bwe kwōn ba kajjojo, ñe bwe ḷap im ḷap eṇ, erro ej pād ilo aerro make application. So, erro aikuj in update ke eṃōj aerro move ḷọk ñan bar juon bar etan town. Im update ḷọk DHS. So, eñin, rej aikuj in update aolep iien rej move. Unin aō kajjitōk ke elōñ etan, ebooḷ client renaaj deḷọñtok im Ba raar jab receive e letter, main reason is kōn ke raar jab update e address eo. So ikōṇaan lukkuun emphasize on how important it is bwe ren jāniji address. Reḷak move ḷọk ñan ijo, bar jāniji address ṇe. Re move ḷọk ñan ijo, bar jāniji address ṇe. Update it ilo etan online. Ñe ejab kwōmaroñ bar, I guess I would recommend calling us and we can update them if we have their information. So are you guys able to update their information ilo jerbal kaṇe amieañ? Aet, im ña men ḷōṃaro train ikijjien Access Arkansas bwe kōmin ke upload. Ij lo aṃ etan presentation ṇe ikijjien kwaḷọk kilen upload e etan information kaṇ ñan online. Jet iien ke kōj pen an aḷap ro ad etan kanne or etan kaṇ internet. So ñe relukkuun apañ kake, tok im pukot kōmeañ ḷōṃaro bwe kōmeañ in jipañ koṃeañ upload ñan lain system eo an etan Arkansas ñan Medicaid. Thank you, ladies. So I guess my question is coming back to both of you or to all of you. Ilo aṃ ba ṃōj eṃōj amieañ etan train ikijjien Access etan Arkansas in update, do they still need to call the number, nōṃba ko me rej pād ie, or they can just come to you? So kwōmaroñ update ikijjien upload ilo etan, upload information ilo Access Arkansas ñe ejab kwaḷọk telephone nōṃba ṇe an DHS. Ak ilo aō roñ ke kwōḷak call ḷọk nōṃba ṇe ke kwōn aetok kōttar ṇe. So ebōlen ṃōkaj ñe koṃeañ itok im jibadek tok kōmeañ ḷōṃaro ilo opiij eo an ACOM bwe jen lukkuun etan kōṃadṃōde application kaṇe im update information kaṇe ñan koṃeañ aolep. So epidodo ḷọk ñe armej rein rej itok ñan koṃ? Depending. Depending. Call e etan telephone nōṃba ṇe an DHS, ak jiñak jet iien kōj apañ kōn etan aer kōj kappok aer make ruo. Im ṃōttan bar apañ ko ñe kwōj call ak ejjeḷọk ruo, ekwe otemjej naaj aer jipañ eok. Okay, eṃṃan, koṃṃool Steph. Ak etan, kwōj ba ṃōk depends. So what do you mean by depends? Ñan ña ke, I try to teach the ones that are at least more tech savvy on to do things by themselves. So, you know, me eḷak ṃōj ammem apply and everything, jen leḷọk juon pepa, consent form, bwe ren sign e bwe en waḷọk their username and ID. Tōre eo me roñak kilen upload or whatever, then yes, we'll step in and help them. But if they're able to do that 'cause they're tech savvy, then we encourage them to do it on themselves. But majority of time is the elders that are not tech savvy that need the help, and they're the ones that'll come here, which we will very much help. But if client ṇe ejeḷā kilen, then for sure do it on their own. Okay, got it. So, ilo bar juon wāween, rūtto ro ad remaroñ wōj bwe rej jab lukkuun familiar ikijjien technology kein. Bōtaab ñe elōñ bubu ro ak ajri ro nejier me rej etan rejeḷā kōn technology, remaroñ kajjitōk jipañ jān er. But for last resort, they can just come to you guys. Ejiṃwe ke? Pukot tok kōmeañ, ñe ejab call nōṃba ṇe, ñe ejab etan, jibadek ḷọk opiij eo an DHS. Yeah, well, thank you. Thank you, ACOM, bwe koṃ lukkuun bar accessible im armej rein ad remaroñ wōj. Im āinwōt aṃ ba Steph, āinwōt kar bwebwenato eo last time ke, juon eo kōn nōṃba rej pād ro call e im ebōk iien ñan aer uwaake call ko an rūtto ro ak armej ro. Im elōñ bar reḷak kijoñ bar call ke ejjeḷọk translator. Im ebwe an bar DHS limited. Bōtaab koṃṃool ACOM kōn services kein ami bwe you guys are making it easier ñan armej rein ad ñan renew e etan information kaṇ aer bwe ren jab lose their benefit. That is so important. Eḷaptata rūtto ro me ñe elōñ aer ak armej ro me elōñ aer etan non-communicable disease ak kain ñan tōñal ak high blood im raikuj uno ko aer im ñe ebōjrak Medicaid eo aṃ, emaroñ ḷap wōṇāān uno kein. So, jouj im lolorjake iien eo ṃōkajtata. Ewōr ke bar kakkobaba ijekaṇe? Eṃṃan, jidik kakkobaba ñan etan kain ṇe me eṃōj an ḷapḷọk jidik wōṇāer ak eṃōj an dikḷọk jidik wōṇāer, eṃōj an kōtōraḷọk. Aolep men ke rej aikuj in report ñan DHS. Telephone nōṃba, Aolep men kaṇe me etan elukkuun men in aikuj bwe DHS en jeḷā ke rej aikuj in update DHS. Jekdọọn ñe kwōj ba kwō ḷapḷọk ak DHS ej aikuji aṃ etan kwaḷọk ke eṃōj an ḷapḷọk jidik oṇeaṃ ak eṃōj an dikḷọk ak telephone nōṃba elukkuun bar aorōk bwe etal im etan rej bar call im bar call ak ejjeḷọk. Ebooḷ eṇ rej etan kajjioñ tōpar er bwe ren kwaḷọk ta ko rej aikuj in bōkḷọk ak ta ko. Innām rej jab maroñ in tōpar er im kiiō unin an kajju ba e-approve in ne deny rainin kōnke etan DHS ej kajjioñ tōpar er ak ejjab maroñ in tōpar er. Im aolep telephone nōṃba, address, income, etan kajjioñ in etan update aolep men. Koṃṃool tata Versana kōn kakkobaba ṇe. Im I also wanna etan include ke ñe koṃ ar jab receive leta ko ami, im koṃ jab lukkuun jeḷā meñe kwōj pād ilo category eṇ an renewal. Ña ij advise koṃ bwe koṃ call e ḷọk DHS nōṃba in. Bwe ren etan, bwe kwōn jeḷā eḷaññe etan raar jilkinwōj aṃ leta. Im iien eo ṇe me kwōmaroñ update er kōn address eo aṃ. Bwe ren lolo diake jān ijeṇ. Ak again, ñe kwōj jab maroñ in etan, etal, ekwe kwōmaroñ call e ḷọk ledik rein an ACOM. Ña ij kōṃṃan wōt kōn ledik rein bwe ijeḷā ke enaaj pidodo ḷọk tōpar er. Eḷaññe epen aṃ etan kajjioñ etan renew through the phone or online, et cetera. Ewōr ke bar jabdewōt jekaṇe? So, juon ṇe ad aṃ poll me ej wanlōñtak. Let me see. Michelle, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷe jidik kōn poll in, are we gonna do it on Zoom or is it coming through Facebook? So, juon ṇe poll ilo Facebook an ACOM, Facebook page. Im jej kajjitōk ippān audience ro ad, ak koṃeañ, ñe koṃi ṃōṇōṇō in uwaake kajjitōk ṇe. Kajjitōk ṇe juon ej ba, eṃōj ke aṃ, ededeḷọk ke aṃ receive leta in Medicaid benefit renewal? Ñe aet, ekwe mark aet. Ñe no, ekwe jab. Ñe kwōjaje eṃōj an etan DHS jilkinḷọk leta eo aṃ, likūti I don't know. Kajjitōk ṇe juon ej ba, have you lost your benefits before the renewal process? Ña kilen ba ilo kajin Ṃajeḷ. Imaroñ ba ilo kajin Ṃajeḷ. So, and then kajjitōk ṇe kein karuo ej ba, kwōnañin ke kar, eṃōj ke aṃ lose benefit ko aṃ ṃokta jān renewal process in, ak ṃokta jān etan unwinding in. Kōnke ilo ad jeḷā jet ko bwebwenato ewōr armej ro raar receive, ṃokta jān aer kar receive leta in, ekar kajju bōjrak benefit ko aer. Ak elōñ ro me reḷak receive leta in ejjab to jān iien aer kajju bōjrak bar benefit ko aer. Im āinwōt ewōr error ilo bar system ṇe an renewal. Ak unin ad baj bōk etan poll kein bwe jen jeḷā. Jebar tuia ñe koṃij audience, ñe koṃi maroñ jipañ kōj bwe jen maroñ in bar kwaḷọk ḷọk ñan rūtto rein ilo DHS, jebar tuia im eñin an naaj kōkōṃanṃan ḷọk jerbal kein bwe armej rein ad ren jab luuji benefit kein aer. Did that make sense? Koṃṃool. Thank you. Okay. So for, let's see, share results. Kwōj ke lo, Philmar? Do you ladies see it? Ña ij lo ilo Zoom in adeañ. Ak ij jab lo ilo etan, Facebook in ad eñ. Okay, so let's see. Results so far in Facebook. By 66% eṃōj aer receive. 33% rej jañin receive leta ko aer. Im 1% me rejaje, rej jab lukkuun jeḷā. Okay, that's good. So kiiō, ñe armej ro me rekar uwaaki ñe, ak aet ilo nōṃba 1, ikijjien ñe kwaar receive Medicaid benefit renewal leta eo aṃ. Kajjitōk eo am eñ ñan koṃ, eṃōj ke ami renew ki, eṃōj ke aṃ submit i, update i information ko aṃ, im kwaar kōṃṃane tu, ia, kwaar kōṃṃane online, through the phone, bar through an organization. Ke eḷmān wāween aṃ kar complete that. So those are the question ñan ro me rekar ba aet. Eṃōj aer receive. Ke ta, kwōj jañin bōk ijo kuṇaaṃ yet. Bwe kwōj jab meḷeḷe. So ñe koṃi ar uwaak, koṃi maroñ ke likūt ilo comment box ṇe, bwe kōjeañ en bar jipañ doon. Ñan ro me rej bar jab lukkuun jeḷā, ewōr ke aṃ kajjitōk ñan kōmeañ. Im, etan, kwaar ke kajjioñ call e ḷọk DHS, or ṃoktata kwōnañin ke move, im kwōnañin ke kajjioñ call e ḷọk DHS im kajjitōk ippāer eḷaññe, or update e ḷọk er kōn information kāāl ko aṃ ikijjien address ñe address, ak email, et cetera. Im, what was the other percent? Ñan, for the first question, did that? Eḷaññe, yeah. I think I covered those who answered yes, and then ro me rej bar jab jeḷā. Oh, 33% no. Okay. Oh, it's changed. Oh, is it like a live poll? Like, people still filling it up? Good question. I don't know. But you're looking. Eṃṃan, ro me rej participate, thank you. We're learning together. Yeah, jej katak ippān doon. Thank you, thank you. Koṃṃool tata. Okay, let's see. Oh, kiiō ej 50%. 50% yes and 50% no. Okay. So, ro me rej ba no, rej jañin lose benefit kein aer. Congratulations. Oh, that's still the first question. Sorry. Oh, that's still the first question. Yes. Ro me rej jañin receive, then benefit renewal letter kein aer. We have up to, etan, 9 allōñ ke from April. Kōnke etan unwinding in ej etan bōk iien, ej bōk jejjo allōñ. So ñe kwōj jañin receive leta eo aṃ, ekwe jouj im keep an eye out. Im again ñe kwō kar move, jouj im etan update ḷọk DHS ikijjien new address eo aṃ. Oh, ñan kain ṇe me eṃōj aer kune their Medicaid. Ekwe kiiō, what is it that he said? What is it that he said? He said, oh, ñe elōñ aṃ gap in coverage, meḷeḷein ke ñe eṃōj an DHS kune or deactivate Medicaid eo ami, kōnke kwaar jab update information ko ami. Jouj im jibadekḷọk DHS ak call DHS ñe jab tok ñan ACOM bwe jen kōṃadṃōde application ṇe ami. Kaer im ṃōkaj tata. Don't wait. Jab kōttar. Bwe renaaj leḷọk aṃ iien in update information ko ami. Ak ñe eṃōj aer kune kiiō, kwōnaaj pay out of pocket. Innām kwōnaaj kōttar aer bar update information ko aṃ. Enaaj bōk iien. Im ñe kwōj pay out of pocket, ak eṃōj aṃ bar approve ñan DHS, etan Medicaid, eo renaaj bar reimburse kwe. I don't know if that makes sense, but to me it makes sense. Kwaḷọk example, Michelle. No, kwōn likūt ña, for me as an example, eṃōj aer kune Medicaid eo aō. Kōnke iar jab update e address eo aō. Kiiō ña ij deḷọñ ilo etan access granted im update information eo aō. And then for 3 months, I didn't have Medicaid. Jilu allōñ. So once it's renewed again, remaroñ bar backtrack im kōḷḷāiki allōñ ko me I was not active. Ejiṃwe ke? Bar juon ṃōk. Oh, ña ij kajjitōk kwōmaroñ ke kōṃṃane if scenario, āinwōt kwōn likūt āinwōt ke ña eo. Ña eo, I had Medicaid. Bar juon, etan, I had Medicaid. Kōnke iar jab update e address eo aō. Kiiō ekun, etan, Medicaid eo aō. Im ejañin lōñ aō etan Medicaid for, jen ba emān allōñ. Im iḷak rọọl ḷọk im etal im etan update my information, kōṃṃane bwe en jiṃwe, bwe DHS en jeḷā nōṃba eo aō, address eo aō, aolep men ko me raorōk ñan er. Emān allōñ eo me iar jab etan, ejjeḷọk aō Medicaid im iar kōḷḷā jān out of pocket. Kwe ba renaaj reimburse me. So those 4 months, allōñ ko me ejjeḷọk aō Medicaid, renaaj, no. They only retro 3 months back. After, you know, me when I'm approved, they retro back, reimburse 3 months before. Ejjab emān. Michelle, okay. Jemeḷọkḷọk bwe etan, ejjañin ṃōj pandemic in. So ña tōmak kar ej pād ilo jiljino allōñ wōt, ṃae iien eṃōj unwinding in, ejiṃwe ke? Eṃōj aer kab jerak, okay. Eṃōj an jilu allōñ, eṃōj aer kadkōḷọk ñan jilu. So, correction. So the fourth 3 months, they will backtrack. Ak allōñ eñ emān, that was out of pocket. Okay, everybody, update your information. It's important. Iññā, unin an aorōk bwe jen jab kōttar ke, bwe kwōj jab kōṇaan bwe en lōñ aṃ bill im whatever, God forbid, you never know what kind of etan thing might happen. Im bill kaṇe an hospital ilo āne ke, America kein ke rej jab kein kōṃṃan kōjak. Im men in me elukkuun pidodo adeañ maroñ kōṃṃane, im elukkuun lōñ jipañ. So ilo adeañ bōk joñan adeañ im kōṃṃane update information kein ad, elukkuun ej bwijin ṃaan, etan aer ba, kōjeañ elukkuun ej ṃaan jabbobo. Ejiṃwe ke? Ejiṃwe ke, Prasanna? Ṃaan jabbobo bwe en jab juar etan. Iññā. Im meḷeḷein an Michelle ba retro. Meḷeḷein ke ñe āinwōt an leddik raṇe kameḷeḷe ke jilu allōñ jān iien eo me kwōj approve, remaroñ bar kōrọọl wōt jān kaṇ aṃ ñe kwaar pay out of pocket. Why would you wanna pay out of pocket? Ke elukkuun ḷap wōṇāān medical services. Ak iññā remaroñ kōrọọl wōt up to jilu allōñ. Ñe jān jilu allōñ, it's all you. So let's say ñe ewōr family member eo ak kwe eo kwaar etal ñan emergency room, keememej ambulance. Jete ṇe wōṇāān ambulance kiiō? Koṃeañ jeḷā ke? Just by calling 911 im ambulance. Ilo kar tōre ko kar 500 taḷa, kiiō ij tōmak ewōlōñḷọk. Im kiiō ñe kwō etal ñan hospital, that's only transportation ñan etan hospital, ambulance. Kein karuo kwōj pād ilo emergency room, kiiō kwōj kōttar, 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 im kiiō rej aikuj kappok aṃ room, ñan aṃ pād ñan lowaan juon room, ebwe ekadede taujin jiṃa. Okay? Aṃ pād ilo lowaan juon etan room ilo emergency. Kiiō ejjañin koba waj ro me rej lo waj kwe, taktō eo, nurse eo, you know, aolep specialty ro me rej aikuj lo waj kwe. Each of them, elōñ make aer charge ñan kwe. Ejjab koba waj kiiō supply ko me kwōnaaj kōjerbali. Ak kiiō ñe kwō pād ilo emergency room im kwōnaaj pād ḷọk ñan ilju, ejjab koba wōṇāān raan eṇ wōt. Kiiō enaaj koba raan eṇ juon. Kiiō enaaj āindein an wanlōñḷọk bill eo. Ñe kwe juon ri liklik, kiiō service ko an ri liklik ro. Aṃ kōjerbale machine eo. Aṃ kiiō bōkbōk wūno kaṇ me rej kajju lewōj ñan kwe. Aṃ wa. Aolep little thing me rej kōṃṃan waj ilo hospital eṇ, elōñ kajjioñ dollar sign. Im unfortunately, system eo adeañ ṇe ilo America kein, ak again ñan ṃaan jabbobo bwe kōjeañ en jab pay out of pocket, especially ñe ejjab lukkuun stable jerbal ko ad, ak juon wōt ba, etan, juon wōt eo ilo ṃweo ej jerbal. Oh my gosh. Jouj. Jouj im bōk joñan. Koṃṃool. Kwōjeḷā ñe eṃōj aṃ receive leta ṇe im kwōj etan renew-i, im kiiō rebar jilkin waj juon leta, im bar aikuji bar men eo im kwōj bōkḷọk ñan date ṇe me raar lewōj, renaaj kajju kune. Innām kiiō kwōnaaj aikuj bar reapply, im kiiō bar kōttar 30 ḷọk ñan 90 raan. Ebar bōk eḷapḷọk iien ñan aṃ bar kōttar. Im kwōj etan receive wōt leta ṇe aṃ ṃōkaj im etan bōke im bōktok ak bōkḷọk ñan DHS ak bwe jen itok ñan ijin bwe jen jipañ, etan, jipañ eok. Koṃṃool tata Farzana. Koṃṃool tata ladies. I hope etan katak eo an rainin ej jipañ aolep rein me rej kobatok im roñjake ippādeañ. Keememej bwe katak kein adeañ rej jab bajjek wōt ak rej ikijjien jipañ jukjuk in pād ko ad, baaṃle kein ad, kōjeañ ri Ṃajeḷ. Bwe eḷap an aorōk men kein im jej jab kōnnaan bwe kōj ri Ṃajeḷ en kajju shut off etan benefit ko adeañ bwe jejeḷā ke elukkuun pen mour. Ak jouj ñe ewōr kajjitōk, jibadekḷọk leddik rein an ACOM, ñe ejab ro me jān organization ro me rej jipañ koṃ, ak etan DHS office, either online, ilo telephone, ñe ejab loḷọk etan, again, opiij ko aer. Ñe ikōṇaan ba jidik ñan kain ṇe me rej apply ñan SNAP. Elukkuun lōñ eṇ ej ba, eṃōj aō kar tōmak bwe bwijin kōttan aō bōkḷọk, elōñ aō email. Ñe kwōj etal ñan DHS, leḷọk copy eṇ aṃ im ba ren jitaaṃe. Im jen ijeḷā bwe ren kaalikkar ke eṃōj aṃ date eo me kwaar leḷọk bwe ren ijeḷā ewōr aṃ kein kaṃool. Bwe kiin, etan kwōḷak bar rọọlḷọk me eṃōj aer ba eṃōj aer deny eok, kwō bōkḷọk pepa kaṇ ñan case worker eṇ aṃ ba, etke ij aṃ deny ke eṃōj aō kar bōktok, ewōr aō proof. Lejjab mijak in ba ren jitaaṃe im lewōj copy eo aṃ. Kōnke ilo aṃ leḷọk eo wōt im likūti ñan ippāer, eñṇe me rej pād ro lewōj email. Ak kwō bōktok men eo, bōktok check stub, bōktok etan copy in etan information kaṇe aṃ. Elukkuun aorōk ñe kwōj etal ñan DHS, bōkḷọk copy kaṇe aṃ, leḷọk im ba jitaaṃe bwe ña ij aikuji copy ko aō. Koṃṃool Farzana, that's a great way. Im again, this is again reminder, ke ilo adeañ educate doon, jej jipañ doon, ejjab bwe jen kaamijake koṃ. Ak jen kōpooj koṃ kōn, āinwōt ad bar ba kōkāālḷọk, jen ṃaan jabbobo, jān an men kein naaj waḷọk, ak jān an naaj pay out of pocket. Im ñe jab mijak, ak just do your part, kōjeañ jipañ doon, bwe en eṃṃan men otemjej. Im ñe kwōmaroñ, im ak kwōj kab deḷọñtok, jouj im fill up a poll ṇe me eṃōj ad kōwanlōñtak ilo tōre in, ikijjien kajjitōk ko ruo. Okay? So if you see a poll or poll, please look at it. Steph and Meme, ewōr ke amiro bar kakobaba? Ikōṇaan ba ñe etan, jab mijak im kajjitōk etan questions ñan kōm, call tok kōm. We are more than happy to help. Ekwe ejjeḷọk kajjitōk or kakobaba ijin. Elukkuun eṃṃan information kein jān leddik rein jaad. Ekwe, thank you, ladies. Ilo chat box ṇe adeañ, ewaḷọk nōṃba in an ACOM. Ej 479-665-6625. Again, jouj im take it down. 479 365-6625. Kwaḷọk ledik rein bwe repojak in jipañ. Ekwe, I think we've reached the end of our lesson ñan rainin. Kōjeañ in bar kobatok wiik in ṃaantak ikijjien kiiō wāween adeañ kanne pepa ikijjien renewal kein. Ak again, jab kōttar, jouj im jibadekḷọk jikin jipañ ko. Eṃṃan ke? Ewōr ke amieañ kajjitōk jān audience ṇe āinwōt eto adeañ quiet? And what I mean is kōjeañ audience. Ewōr ke amieañ kajjitōk class ko ṃokta jān adeañ bōjrak ilo jota in rainin? Juon ṇe kajjitōk jān Nelson Tieta, Tieta. Joḷọk bōd ña elukkuun bōd aō ba etan ak ij ba joḷọk bōd bwe jej kab wanlōñtak ak ke eṃōj ad move im jān mailing address ak ejjañin receive pepa. Ladies, you guys wanna answer that one? Ñe kwōj itok bwe jen jipañ e etan, call kake etan, ak update e etan address eṇ ilo online. Ak ñe etan emaroñ kajjioñ ñan DHS, emaroñ etan bōkḷọk proof in address eṇ. Bwe en update e address eṇ, bar telephone number im men otemjej. Eṃṃan, koṃṃool Sis Rosanna. Im āinwōt ad kar bar bwebwenato kōn kein ke, ñe eṃōj aṃ move, jab kōttar ñan ñe kwō receive email eṇ ak mail eṇ. Anytime kwōj move, ak elōñ jānij ilo telephone number eo aṃ, jouj im kūrḷọk DHS iien eo eṃōkajtata im kalikkarḷọk ñan er bwe ṃōttan kakon ko kaṇe me ilo adeañ kar fill up application ke. Ke en jab, ñe elōñ jānij ke jen kajju inform e ḷọk er iien eo eṃōkajtata within, like, 30 days, okay? I believe 30 days was the grace period. Iññā, jab kōttar, kajju jibadekḷọk er. Ekwe, emaat iien baj ṃokta jān ad kajjeṃḷọk iien in. Joḷọk bōd ñan audience ro ad ke jelukkuun rookie. Jej katak wōt kilen Zoom, even though it's been years and years. So, before, ña ikōṇaan baj joḷọk aō bōd. Okay. Koṃṃool kōn ami meḷeḷe. Im etan, just be gracious. Thank you so much. Arigato. Ak jenaaj kajjeṃḷọk iien in kōn juon jar. Im ñe imaroñ kajjitōk ippān juon iaan liṃaro jatū. Oh no, all of you guys are younger than me. Iọkwe liṃaro. Ña baj. All right, boss. I'll pray. Yay! Ekwe kōjeañ jar. Irooj, jej nōbar eok im kaṃṃoolol eok bwe iien otemjej kwōj pād ippem ilo am kar kalliṃur that wherever we go, whatever we do, you will always be with us, even to the very end of age. Koṃṃool bwe kwaar lukkuun kōpooj armej rein aṃ ikijjien jipañ kein ak jānij kein me rej waḷọk ikijjien kien. Koṃṃool bwe kwe Anij eo kwōj pād ilikin men otemjej, iṃaan in men otemjej, side in men otemjej. Koṃṃool bwe kōj ri-Ṃajeḷ eḷap ad jeraaṃṃan bwe kwe Anij eo kwōj Jememem, kwōj amem Ri-Lọmọọr, kwōj creator eo amem. Im jej lukkuun kaṃṃoolol eok kōn katok ko an jota in rainin bwe jen maroñ in jipañ doon āinwōt ajri ro nejiṃ. Bwe ṃōttan kūr ko kein kwaar letok ñan kōm bwe jen maroñ in iọkwe doon im jipañ doon. Im āinwōt aṃ ba ilo naan ko aṃ, the greatest commandment is to love God first and to love one another. Im wāween ad katak ippān doon ej kwaḷọk kōn wāween ad iọkwe doon im jipañ doon. Irooj, kōjeraaṃṃan aolep armej rein aṃ ilo aolepen peḷaakin laḷ in, ri-Ṃajeḷ ro wōj ilo aolep state ko, aolep country ko, barāinwōt ilo aelōñ ko ad. Jipañ kōm bwe jen armej ro me, meñe elōñ men ko raar waḷọk ñan kōm me rejjab eṃṃan, ak jen etan, āinwōt lej iṃaan juri, im jen, you know, jen jutak ilo jiṃwe, jen jutak ilo meram eo aṃ. Bwe kwōn continuously use us as an example and as a God-fearing nation. Bwe jen armej ro rej kwaḷọk kōn jouj eo aṃ im iọkwe eo aṃ im protection eo aṃ ñan armej rein aṃ. Jipañ kōmeañ jota in rainin, baaṃle ko ameañ kajjojo, ri-nañinmej ro me rej nañinmej, jouj im reveal yourself, Anij Jemedwōj ilañ, ke you are Jehovah Rapha, our God who heals. Baaṃle ro me elōñ aer aikuj ilo jota in rainin ak aolep iien, Irooj, may you reveal yourself as their Jehovah Jireh, our God who provides. Lord, kwōjeḷā aikuj kein amem im jej lewōj men otemjej ñan kwe im ḷaptata ikōṇaan lelōñtak team eo an ACOM bwe kwōn jouj im jipañ ledik rein ilo aer jerbal. Meñe elukkuun ḷap eddo ko ilo kuṇaer, Irooj, kwōn bar leḷọk aer rest bwe raikuj bar self care ilo aer kōṃṃani jerbal ke ḷapḷap kein me rej jab pidodo. Koṃṃool Irooj kōn jota in rainin im koṃṃool kōn jipañ ko aṃ. In your name, Jesus, we pray. Amen. Koṃṃool tata aolep. Tune in. Kōjparok wōt. Im good night. Koṃṃool, koṃṃool aolep. Jeraaṃṃan wōj. Jeraaṃṃan wōj.